200 PMH, 3, 200 left side niya, boy. Ito, boy, pa-ready na 1. Ready, 1. Kay Maki. Gago, ising ko na. Compress muna, 3, 200 push. Kay Joel, ready, 1. Ito na, macro ko na. Wag. Isa pa. 3, 2, 1. Tara, push taas nga, boy. Ready na 1, boy, ah. Ready, 1. First target. Okay. Pwesto nga dito, boy. Dito lang tayo, boy. Wala natin basukin, boy. Dito lang tayo, boy. Nice. Tangina mo, miss mo. Dito lang tayo, boy. Left and right pwesto. Tangina nga tayo. Compress na lahat. 3, 2, 1. Tara, pasok tayo, boy. Bobong Archer, eh. Tara, left side tayo, boy. Ready naman, ma. Ready, 1. First target. Gago, namatay ka, Wahad. Gago. May compress, boy. Damage. Ayun na pa, ready na 1, ha. Ready, 1. Walang sumabay kay di spoiler doon. Pareso. Ano, boy, right side, boy. Left side, boy. Ready, 1. Boy, tira back na kayo, boy, ha. Hindi na ako magko-comment, boy, ha. Tira back nyo na lang, boy. Image nga, boy, parte ko. Tira back nyo lang, boy. Tira back. Ready. Wag. Likod, ready, 1. Si Maki. Ayun na, boy. Right side, ha. Ready, 1. Kupal. Reso nga, boy. Tangina mo. Bobo ko naman, boy. Boy, tira back lang kayo, boy, ha. Tira back lang. Okay, diskarte nyo, boy. Diskarte kayo, boy. Balik ka. Kaya mix. Okay. So good. Left side, ready, 1. Right side, boy, ha. Ayun na, ready. Ready, 1. Walang sumunod dun. Ayun pa, right side, ready. Mid, ready, 1. Yun naman. Nakulipan ako. Chidi ako, ano, Alexa. Diba? Ah, mid, ah, mid. Right side, pa ready na 1. Ready, 1. Oo. Ulong gago, huli ka, 1. Sige, back muna, boy. Back, labas tayo, labas. Labas, Kuya Josh. Bula. Ayun na, lalabas na sila, boy, ha. Ready, 1. Wah, gago, sumubsob ka, boy. Naguha mo, wahid. Ako muna. Compress. Tara, labas ka agad, boy. Labas ng tulay, boy. Labas tayo tulay, boy. Dito, tulay lang, boy, tulay. Compress, 3. Okay na lahat, 3. 200 PMH, 3, 200 baba. Pwesto muna dito, boy. Yun na, left side, red 1. Gago, walang tumira doon. Uy. Kain, boy. Compress muna, boy. 3, 2. Dito lang muna, boy. Hayaan nyo sila mag-push. Ready? Gitna. Ready? 1. Fuck that. Tang ina mo. Okay, tira back lang kayo, boy. Hayaan nyo sila mag-push. Ready, 1. Kailangan Walang sila. tumira, gago. Ano pa sa likod? Okay, pwestuhan nyo lang, boy. Taas, boy. Gago, ubus tayo dun. Boy, labas na Ah. kayo, boy. Labas kayo dito, boy. Labas kayo, boy. Macro ko. Yes. Ready? 1. Labas. Ayun na. Tulay. Ready? 1.
Tulay, gago. Boy, labas kayo, boy. Asa kayo? May right side, may tao sa right side, ah. Yung doktor, patayin nyo, Red One. Gago ka. Yung right side. Dali pa. Tanginang yan. Hindi nyo nakikita, boy. Reso nga kami, boy. Reso, reso, reso. Fuck. Focus muna, boy. 3, 2, 1, drop image. Gago si Ter, bantayin mo nga, Alex. Tara, baba. Tara, baba, tara. Push. Push, boy. Okay, diretso. Yan na, ready? One. Kimaki. Tangina mo. Walang sumusunod. Isa pa, ready? One. Kawawa lagi. Hmm, walang oras na pa eh. Reso nga pa eh. Hello? Taas tayo, Di boy. ka nagsasalita. Taas tayo, boy. Taas, taas, taas. Ready? Yun. One. Okay, pwesto lang. Dito lang tayo, boy. Isa pa. Pwesto muna, pwesto. Pwesto. Dito lang, wag nyo kasi pasukin. Ayun na, pa-ready ng one. Dito na tayo, boy. Para maliit lang yung ano nila, space. Okay, Ay, tira back gago. lang. Likod. Tingnan mo, ready one? Gago ka. Ayun na, lalabas na, boy, ah. Isa pa. Lalabas na, boy. Ready one? Oy! Isa Thank you, pa, Ray. ready one? Isa pa, ready? One. Okay, back na. Isa pa. Ready one? Okay, tira back lang. Wala na sa likod, boy. Patingin nga. Naubos Ano, yung sa Didi? likod kanina. Ano, basta na sa likod? Sige. Pareso na mga tropa. Pareso nga ng iba, boy. Ayun na, di spoiler. Ready one? Check pa ako, bila. Isa pa. Di spoiler, ha. Ready one? Bila pa. Isa pa. Tira back. Pwestuhan lang. Left and right. Iwakal. Ready? Clear. Wag. Boy, left and right, boy. Left and right lang pwesto natin, boy. Left and right lang. Wag nyo pasukin. Ayan yung archer magano gumalaw. Tira back lang tayo, boy. Damage. Ready na one, ha? Ready one? Okay, isa pa. Ready one? Lang Ayun na, pa lalabas ako. na. Ready one? Isa pa. Ready one? Okay, tira back lang, boy. Pareso kagad ng mga tropa, boy. Pareso. Ready one? Di spoiler. Boy, pareso sila. Pareso ng archer, boy. Pareso din ng archer. Ito si Waps, pareso, boy. Pareso si Waps. Pareso nyo nga yan, boy. Pareso. Si Fuji, pareso. Ready na one. Ready one? Okay, tira back lang, boy. Tira back lang. Tira back. Yung doktor, oh. Isa pa. Ready one? Kay Flu. Oh, left side naman. Ready na one. Ready one? Tang ina nyo, pinatira nyo pa yun. Ayan pa, kay Maki. Isa pa. Ready? One. F12 lang yung baka. F12 lang. Huwag kayong mag-revive, boy.
ready, one. Wag, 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 wag. Ready, one. Basic. Na, ready, one. Pamport na lang daw, pamport. Fuck that. Siguro yun na lang. Patay yung archer. Boy, pares boy. Okay, boy. Gigit na ako, boy, ah. Para hindi sila mag-miss. Paribit nga ako, boy. Ribit, MX, boy. Wait, kaltukan nyo lang, boy. Ayun na. Ready na one, boy, ah. Wag, wag, wag! Gago. Yung basic combo nyo, archer. Kawawa. Left side, ready, one. Oh, right side naman. Ready? Ready? One. Back. Putang ina mo, ahad. Walang sumabay. Isa pa. Ready? One. Basic. Wala. Isa pa. Ready? Kaltukan nyo yan, boy. Ayaw nyo kumaltok. Gago. Ready? One. Ay pa yung blue. Ready? One. Boy, gago. Nagsibakan ng putik. Tang ina, ang lalim nyo naman dyan sa dulo, boy. Grabe na yan, no? Pwesto nga tayo, dinuluhan nyo naman. Tang ina yan. Ready, one? Kawawa, ah. Boy, reso, boy. Pamport. Pwesto lang kayo, eh. Wag nyo pasukin, wag nyo pasukin, wag nyo pasukin, boy. Dito lang tayo, boy, para maliit yung ano nila, space. Naka-cancel. Let's wait lang. Na, ready, one, kay basic. Fuck that, in this spoiler. Pa, ready, one. Sige lang, boy, wag nyo pasukin, boy, wag nyo pasukin. Tirabak lang kayo, boy. Tirabak lang, tirabak lang, tirabak lang. Mapwesto na tayo, eh. Ayun na, pa-ready na one. Ready, one. Okay, tirabak lang natin, boy. Tirabak. Ibayin nyo nga yun yung pro, boy. Yung pro, ibayin nyo. Ayun na, ready, one. Fuck that. Gago ka. Ibayin nyo kagad yung pro, boy. Tanginang yun, oh. Kinancel. Ayun na, lalabas na, boy. Ready? One. Nagsibakan sila, boy, ah. Boy, ibayin nyo kagad yung pro, boy. Yung mga nagpo-front. Nagmi-miss tayo, eh. Ay no, ibayin nyo yan mga ano, boy. Yung mga FS. Yung Kira pareso, oh. Ready, one. Ayun na, lalabas na. Ready, one. Cancelin nyo, cancelin nyo. Isa pa. Ayun na, di spoiler. Ready, one. Kay pro. Walang sumabay. Hindi Patay. parado, gago. Napatay ko. Isa pa. Ready, one. Hindi spoiler, ah. Pa, ready, one. Isa pa. Yan na. Ready.
right side. Ready, one. Okay, matatamaan yung likod boy. Pabay ka agad kay Malborito. Isa pa. Ready. Yung tiwakal ah. Pabay si Per. Ready, one. Mhm. Walang tumira do. Minto, di nagbigay ka. Gago, inuubos ko yun. Isa pa. Ready. One. Pareso kagad sila boy. Ready, one. Walang sumabay. Isa pa. Tirabak lang. Ready, one. Tangina mo, napatay ni Joel. Pareso, si Wad mo na boy. Pareso din ako. Yung tagabas lang boy, tsaka ako. Pareso boy, pareso. Yung reso ang Joel. Ayun na, lalabas na boy. Ready, one. Isa pa. Tirabak lang. Ready, one. Spoiler. Fuck Ay, that. Walang sumabay. kulipan. Lalabas na sila boy. Ready, one. Wala na. Ay, nako. Sige lang, base na. Back na kayo boy. Back na, base na. Base na lahat. Base. Sige ko. Tara, labas tayo boy. Dito tayo sa labas. Image mo na lang, Lex, ha? Dito lang muna tayo boy. Wait natin tropa. Yeah, dito lang boy. Dito lang. Tangina talaga. Kawawa. Yaan nyo sila boy. Dito lang. Ready lang one. Lebs pa, patingin nga ako dyan sa right, left side. Yun dito, ha? Nasa kanan ako, ya. Tatlo lang to, tatlong piraso. Patingin nga ako sa left side. Sino may mic dyan? Left side kayo, si left. Kaya Ayun ako na. na. Pushing niya, ha? Tatlo lang yan, ya. Sa right side ah. Sige lang. Ayun na, mid. Red one. Keep blue. Tira ka Iyo, agad boy! Tangina naman oh. Hindi nyo nakikita yung gitna. Pinapatignan ko lang naman yung sa left tsaka right eh. Ayun na, mid. Ready, one. Kawawa sa inyo boy. Hindi wakal. Ready, one. Ow. Ow, ayaw. Fuck that. Ang inaayaw nyo tignan yung mid boy. Yung tulay. Labas kayo ka. Labang tayo boy, sila papasukin nyo. Hmm? Low said, wala ka. Sige lang boy. Tirabak lang boy. Wag na sila lumabas. Tangina. Dito lang. Sila maghahabol ka ba yun, Tre? Pabi ka agad Nabigay ka na yan, boy. bro. Hindi na po, ibigay ka na yan, pre. Sige lang. Yung pro. Ay, ko. Wag, tirabak lang. Hindi ko alam. Namatay. Ayop. Ako, nag-blink ako. Ayun na, ready, one. Ready, one. Walang tumira. Yung star ko.
Nabigay ka na yung basic ah. Okay, boy. Ayun na, ready. One. Nice one. Ayun na, ready. One. Sa gitna, boy. Right. Right side na lang makapal, pre. Okay, labasin nyo na, boy. Right Right side. side na Ready, lang. one. Okay, ubusin nyo, boy. Ubusin nyo, ubusin nyo, ubusin nyo, ubusin nyo. Isa pa. Ready, one. Gitna. Tong ina mo. Iwakal, ready, one. Gitna, boy, ha. Gitna, tulay, ha. Ready, one. Gago. Tulay, boy. Tulay, tulay, tulay. O, dyan lang muna, boy. Pareso ka. Pareso ba? Wala. Boy, pareso muna ako, boy. CD ako nga, CD ako yan. Tulay, tulay lang muna, boy. Tulay, tulay, tulay tayo lahat. Okay, dito lang muna, boy. 3, 2, 1, drop image nga, boy. 3, 2, 1, drop baba. Ready na 1, ha? Ready 1. First target. Oh, gago ka. Isa pa. Tara. Tara, push na, boy. Push na, push na, push na, push na, push na. Wait, back, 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 back. Ipis, gago. Ready? 1. Back. Gogo, binubuo yung ano. Isa pa. Ready? 1. Okay, compress muna lahat, boy. RG nga tayo, boy. Compress, re-image, boy. Alang, ay, tumayo siya. 3, 2, image, boy. Party ko. Wait lang. CD ako yan. Image, boy. Right Ayun side ako na. na. Dito, right side tayo, boy. Ito patayin nyo, ha. Kaltokan nyo yan. Yan, tara, macro ko. Ready na 1, ha. Maglalakad to, ha. Ready 1. Back, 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 back. Wala tayong skill. Kulit mo ha. 3, 2, 1. Tara, gitna. Ready? 1, gitna. Back, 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 back na kayo. Back, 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 back muna. Back lahat, back, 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 back. Compress, 3. Tayo naman, 3, 2, 1, tara push. Ready 1. Okay, ubusin nyo to, boy. Cancel, tornado. Suplet sila yan. Back, back muna. Yan mid, ready 1. Compress muna, pareso niyan, pareso, pareso muna, pareso. Pareso, pareso. Gitna, ready na 1, ha. Ready 1. Nabi... Naiw pa ako, boy. Kaya ang bagal. Pareso nga, boy. Tulay, tulay, tulay nila, boy. Bantayan nyo, tulay nila, boy. Gago naman. Na-revive. Bantayan nyo, tulay nila. Pwesto kayo dyan, boy. Pwesto kayo, tulay nila, boy. Pwesto, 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 pwesto. Libs, likod nga, Libs. Ito, dito ako. Sa kanan ako. Clear. Clear. Wait lang, may one party sa base, eh. Sige lang, pwestohan nyo lang dyan, boy. Sino kasi ka dito? Wala, sa ibang party kasi to. Tuso ka naman, Jingso, no? Wala. Pabay nga, Jeff. Bay, bay, boy. Bay, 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 bay. Wala. Tara, dyan. Macro. Ready na 1, ha. Ready? 1. Wala. Ang tagal mo. Macro ko. Wala. Wala akong sabay dito. Fuck. Wala. Sige lang, boy. Bantayan nyo lang dyan, boy. Ayun, wala akong sabay dito, eh. Tara, ignore lang Ano? natin. Tara, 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 tara. Ayun, labas na, labas na, labas na. Ready 1.
kayo dyan, boy? Hindi. Sige, pwestuhan nyo lang dyan, boy. Tangina mga kukulit kasi to. Wala akong kasabay dito. Napapush na kami. Sige. Ubus kayo? Hindi, napapush pa lang. Pareso sitter, oh. Pabalik na kami. Pabalik na ako. Sige. Dito tayo. Baba ng tulay. Baba ng tulay. Pwesto tayo. Ayan na, boy. Pa-ready na 1, ha? Ready? 1. Na. Walang tumira, boy. Kakro ko lang. Dito lang tayo, boy. Compress muna. Okay na lahat ba? 3, 2, 1. Right side, boy. Right side. Tara, right side niya. Right side niya, boy. Ready na 1, ha? Push. Ready 1. Si Tal pala. What the fuck? Ay, pala. Image. Wala ang lahat. Image ka, boy. Image ka agad. Gago. Eh, Fuck naman, eh. Tangina, dapat pinares. Sige lang, boy. Labas. Wag kayo lumabas, boy. Bis lang natin, boy. Wag kayo lumabas. Tangina ni Rezo si Wad. Ba't naman cancel lang? Okay, dito lang. Wag nyo, image nga, boy. Image ka agad, boy. Okay, dito lang tayo, boy. Wag kayo lumabas, boy. Wala 6 minutes na lang yan. Ready 1. Siya kayo Josh na cancel. Wag nyo labasin, boy. Ayan na, ready 1. Wag kayo lumabas. Hayaan nyo sila. Pumasok. Boy. Wag nyo labasin. 6 minutes na lang, eh. Wag nyo labasin, boy. Okay, left and right lang pwesto, boy. Left and right lang yung pwesto. Ready 1. Left and right lang yung pwesto. Ready 1. Tangina mo, Wad. What the fuck? Okay, dito lang, boy. Wag nyo... Gumalaw ka kagad, boy. Ayan na. Ready 1. Ready 1. Wala akong parts. Okay, dito lang, boy. Ready 1. Puta. Lamang tayo. Yeah, dito lang. Hayaan nyo sila mag-push. Sila pa-pushin nyo, boy. Hindi siya yata si Ter. Ready 1. Easy ako. Sila pa-pushin nyo, boy. Lamang tayo, gago. Wala, marami pa yan. Sige lang. Ready 1. Hintiwakal. Ready 1. Back. Yan na tampat si Kiwad. Gago, takal yan, eh. Umambil yan. Sige, hayaan nyo sila mag-push, boy. Ready 1. Wala na akong parts. Trade tayo. Ay, trade mo ako. Kaso medium lang to. Wala nung patch, Wad. Wala na siya. Hindi ko magalaw yung HP. Kaya medium. Okay, compress na. Okay na yan. Compress lang. Hayaan nyo sila mag-push, boy. Lamang tayo, gago. Sali ako, pre. Asa ka? Ter? Tabi ni Wad. Kiwad, sali mo, Kiwad. Wad. Ikaw PL. Ikaw, PL, boy. Hayaan nyo sila mag-push. Hayaan nyo yung archer dumiskarte, boy. 4 minutes na lang ako. Konting days na lang. Wala, panalo tayo dito.
May mga nasa labas na red eh. Pwesto yung mga. Ay, tangin na, 40-42 lang pala to. Red 1. Ako, wala nang pots. Right side pa. Ready? 1. Yan pa. So, Ready? ligo. Red Ligo 1. ako. Right Tamaan, side. no? Isa pa. Ready? Left side. Ready? 1. Marami to. Fuck that. Resu. Resu boy. Resu boy. Resu kagad. Oh, left side na. Left side. Left side. Ready? 1. Gago. Wala akong pats. Ay. Image. Ayun si mga nasa likod na pala. Image. Nakapasok pa sila, pre. Ready? 1. Ayaw. Yung fate. Gago. Hindi patay. Macro ko boy. Image nga tayo. Macro ko boy. Red 1. Mr. Rabbit. Ma. Okay, macro lang. Yun, nadali Macro ah. ko. Macro ko lang boy. Macro ko. Macro ko. Red 1. Tignan nyo agad boy. Isa pa. Ready? 1. Yeah. Red 1. Nagpapat sila boy oh. Red 1. Yeah, wag kayo lumabas yung iba dyan. Wag na lumabas boy. Yan na mid. Red 1. Balburito. Right. Ready 1. Left. Red 1. Ayun na. 3. 2. 1. Drop push na boy. Mid. Red 1. Macro ko. Wala. Okay, back muna. Isa pa. Back. 3. 2. 1. Drop push boy. Push. Ready? Mid. Red 1. Miss kay Tiwakal. Gago. Tiwakal dito. Macro. Basic ah. Nakabihin na to sa likod. Nakamove pa ako. No? Yeah, baba. Wala na to boy. Wala nang oras. Tara baba. MH pat ka. MH. Yeah, baba. Ready 1. Yeah, busin nyo boy. Basic. Red 1. Yeah, busin nyo. Diretso nyo. Diretso. Ready? 1. Isa pa. Ready? 1. Ay, GG's. Iwan kill pa ako yung Viper. GG's. GG's! Happy New Year!